Dari na pakai nong, belak bini nai mung bini, teidul mung belak na hamzah kutem, asal mung. Kaya hambai, ini cengni to hati wo paisok pajak, kaca joining program, South Bormora bicini, sodota kami ni, joto lukro paisok pajak, o cikonte program ni bicite, ini total 8 family, 18 butar, BJP, te Juda party yakarwi cini Tipra mothani. Sini bupagrawai baksa sini land rights sini economic rights sini democratic rights fight khaini thani o borok sungbai baksa logero na hinai phaichok phaikyan borno belai khe sini Tipra mothani party nengoi te ani ব্যক্তিগত nengoi hambaiya phare phainai salote bo o amsaini lukrok bo phainai hinai asa khayo tani khe chungjotono saimaka je sini bubagrani netrite sini Tipra sani je hamkhrai ni bagai coba khai tongman no lukrok tabok joto no tuluk sibai kha phainai salo borok go haine techa gana gini taku buku no borok go techa sanai haini asa khayo ge tini total 8 family 18 voter je phainai ro no chini o lam somani pandawo chini block president YTF TWF Tipra mothani teibu chini land allotment committee ni chairman teibu oroni BC in charge joto no tongo o lam somani pandawo ge belai khe hambaiya phare ini ketal khe chini family o phaimani bagai borona hambai